Kedamtang Paipai niphai 18 arni Nijang Karbi Anglong lakha isi Duar Amla constituency keparlo Serdihun pathu aklam along Vothatlangso KCS Havar Amei atum pen arpu kachelar amei padopon. Lasonsi labangso amei along meiphu Dhansing Terang pensi mei chepahemphuponlo lapen aluhi aman peng pen kachetongdun Dilip Bey KCS CC Committee, Daniel Bey KCS CC Committee, Hinchong Tisso pen kechenglok penang an kethe keding lapen klem barim atum chetongdun rinti. Kedamtang Paipai niphai 19 arni labangso arpu kachelarpon amei along rat pen chedonsar pen ingvaiponsi meiphu kimi arpu Gojen Kro aphan pekponlo. Lapen kongchunbang arpu Sarlongki Terang aphan pekponlo. Lapen prekjam arpu ingvaiponsi arpu sitame pekponthulo. Labangso along klem barim lapen KCS CC Committee atum pen mesen pen keklem kedamponji aphan chiningripon rinti. Vothatlangso Havar Amei Chongmeipi conference ini mobilization apor. Lasi nelitum aphan apodi lo pini idu ko, pini apodi ako keseng ko. Lasi laso keseng aphrang aphrang nelitum ningkan nerkep neli meiphu pen 2017 pen neli dak meiphu ke, lapen dak Vothatlangso Havar Amei ke Sertalin, mane Ruptalin aningkan 2017 arni ke Ruptalin aningkan dokoklo, laso Ruptalin aningkan sitame nelitum mesen pen pachunponlo. Chinthong pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.